Салтак хуранӗсем, ҫул ҫӳремелли фляжкӑсем, куркасем, пуртӑсем, кӗреҫесем, патрон гильзисем тата ытти те. Ҫак экспонатсем Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн музейӗнче вырӑн тупрӗҫ. Аслӑ шкулӑн астӑвӑм шырав ушкӑнӗн черетлӗ экспедицине пӗтӗмлетрӗҫ унта. Кӑҫалхи шырав ӗҫӗсем Тверь облаҫӗнчи Ржев районӗнче иртнӗ. Астӑвӑм шырав ушкӑнӗн ку 15-мӗш ҫул ҫӳревӗ. Шыравҫӑсен кӑҫалхи экспедицийӗ шӑпах Ҫӗнтерӳ кунӗнче, ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче вӗҫленнӗ. Унта истори факультечӗн студенчӗ Владимир Григорьев та хутшӑннӑ. Астӑвӑм шырав ушкӑнне вӑл 4-мӗш ҫул ҫӳрет. Экспедицийӗн пӗрремӗш кунӗнчех вӑл вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ салтак юлашкисене тупнӑ. Окопсем тӑрӑх карӑм та унта пӗр чаман вырӑн пурччӗ. Ҫав чаман вырӑна чавса пӑхас терӗм те унта ҫын шӑмми саккисем тухрӗҫ. Эпир 33 ҫынна тупнӑ, пиллӗкӗшӗ вӗсенчен целый ҫын теме пулать. А 27-шӗ уже доборсем. Доборсем вӗсем ҫыннӑн разные шӑмӑсам, хӑҫан анатомический порядок шӑмми-шакки ҫук. Астӑвӑм шырав ушкӑнӗ тӗрлӗ тӑрӑхсенче пулнӑ. Сӑмахран, Смоленск, Калуга, Ленинград облаҫӗсенче пӗрре кӑна мар шырав ӗҫӗсем ирттернӗ. Шырав ушкӑнне истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Николай Мясников ертсе пырать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене шырас тата палӑртас ӗҫ 76 ҫул иртрӗ пулин те малаллах пырать. Халь вӗсем хӑйсене пурнӑҫра кирлӗ тӗрлӗрен опыт пухрӗҫ. Вӗсем халь кунта университет пӗтерсессӗн, шкула ӗҫлеме кайсассӑн, вӗсем хӑйсем йӗркелеме пултараҫҫӗ шкулта шырав ушкӑнӗсем. Шкулсенчи шырав отрячӗсен ертӳҫисем чылайӑшӗ Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗреннӗ. Вӗсем ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыв историйӗпе кӑсӑкланма, ӑна юратма, тӑван тӑрӑха тӗпчеме хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Чӑннипех те мухтанатпӑр, савӑнатпӑр, тӗлӗнетпӗр. Пирӗн студентсемпе вӗсем питӗ маттур ачасем. Вӗсем питӗ шырав ӗҫӗпе кӑсӑкланса тӑраҫҫӗ, питӗ хӑйсен ӗҫӗпе мухтанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак патриот туйӑмне аталанма май парать ман шутпа. Ҫак пулас учительсене, пулас вӗрентекенсене хӑйсем урлӑ, хӑйсем историпе ҫыхӑннӑ самантсемпе усӑ курса шкул ачисем патне ман шутпа ырӑ туйӑмсем ҫитерме пултараҫҫӗ тесе шанатӑп. Астӑвӑм шырав ушкӑнне ҫулсеренех ҫӗнӗ пайташсем кӗреҫҫӗ. Кашни экспедици хыҫҫӑн университет музейӗ кӑна мар, республикӑри шкулсем те ҫӗнӗ экспонатсемпе пуянланаҫҫӗ. Шыравра тупнӑ япаласен пӗр пайне Шупашкарти 27-мӗш тата Ҫӗнӗ Шупашкарти 16-мӗш шкулсен музейӗсенче курма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Александр Отяков.